Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan membuat kopi telur. Karena di Sintang ini susah kali mencari tetelur. Yang ada di rumah kita ada kopi, jadi kita membuat kopi telur. Alat-alatnya, telur bebek, kopi lemeng, kocok telur, sendok, mangkok, dan gelas. Pertama yang harus kita lakukan ialah memisahkan kuning telur dengan putihnya, ya. Jadi yang akan dikocok itu cuma kuning telurnya. Sesudah kuning telur kita masukkan, kita masukkan kopinya lagi, ya. Sudah masuk, kita mulai mengocokkannya, ya. Kocok sampai kembang, ya. Yang ini hampir selesai adonannya, ya. Kita bersihkan dulu meja ni, ya. Sebentar lagi kita persiapan untuk airnya direbus, ya. Dah. Dah, apa air lagi? Ya, sekarang kita masukkan air mendidihnya, ya. Sekarang kita masuki air mendidihnya, ya. Ya, siap untuk diminum, ya. Kopi talua itiak lamak bana. Untuak biar segar badan tu, minum kopi talua. Teh talua buliah juo, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kopi talua. Angek-angek, lamak bana. Taraso taluanyo. Patang ko mancari teh talua itiak payah bana di Sintang ko. Lah kamari pai, ndak jo basobok doh. Lai ado yang manjua, rasonyo kurang sasuai. Makonyo awak mancubo mambuek surang lai. Tapi ndak teh talua namo doh, kopi talua buek. Dek teh ndak ado. Ya, kalau rasonyo ampia samo di Pakanbaru kopi taluanyo. Taraso lamaknyo mah. Untuak mambali talua ayam kampuang siko payah. mambali talua itiak yang ado di siko ko. Itu malalui WA grup Tijaroh namonyo. Harago talua itiak di siko ko tigo buah 10.000. Itiak apo, taranak, ndak itiak lapeh doh. Jadi kunik aponyo tu ndak merah warna itiak itu doh. Tapi lamak rasonyo ko, ko lah mulai apo saketek, agak dingin kopinyo. Deh, yo, yo, sero lah, eh. Kalau ka mancubo dunsanak ka apo, kopi talua apo, ka siko lah. Bia buek surang di rumah awak. Yang kurang kawannyo leh, goreng atau kue nyo. Bisuak buek kue leh sanak yo. Jan lupo tonton channel Uda Ari and Family. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kopi talua.